Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Eh, lu, Li. Iya. Tumben, Li, lu kemari. Ada apa rupanya nih? Iya, Bang. Gimana ya saya mau ngomongnya nih, Bang ya? Emang mau ngomong apa lu? Begini, Bang. Jadi sebenarnya dalang ini semua itu abang saya, Bang Rojak. Iya, Li, gue juga udah tahu. Gue juga bingung kenapa dia jadi begitu. Padahal guru mah nggak ngajarin begitu pun ke dia. Terus bagaimana, Bang, ini solusinya, Bang? Iya, Li, gue juga lagi mikirin. Biar bagaimanapun dia kan saudara gua. Bagaimana caranya ngebenerinnya sekarang nih? Yang saya nggak habis pikir begini, Bang. Itu kan anak saya yang diculik. Kan anak saya cucu dia juga, Bang. Yaudah, Li, kita pikirin bareng-bareng bagaimana caranya supaya dia sadar, ya kembali ke jalan yang benar. Begitu. Ya udah, Bang, kalau begitu saya izin pulang dulu, Bang ya. Lu pulang, weh. Iya. Lu madang dulu lo. Udah tadi lah, ya. Ya udah. Assalamualaikum, Bang ya. Iya, hati-hati. Ya. Waalaikumsalam. Iya, gonjong, ribet banget dah. Ada orang apa-ngapa, ini bakal nanti bawa belanjaan. Bronjong udah disiapin. Ayo mau ke pasar tapi ayo belum megang duit nih. Ya ampun, ini orang lanang ya. Dari kemarin belum kelihatan batang hidungnya acan-acan ini. Kan ayo mau butuh duit ya, ini ayo mau belanja. Cepetan apa, Bang, pulang. Ya Allah, ayo udah botoh begini, udah rapi. Mau ke pasar, Bang. Ayo udah pengen ke pasar, ini pengen belanja. Ya Allah, dari kemarin belum pulang-pulang juga. Kemana tuh mantoknya ya? Aduh, aduh. Ya Allah. Ngapa lu? Gua liatnya dari jauh uring-uringan begitu. Lagian Empok pakai nyampur bae urusan orang. Ya sebagai tetangga gua ngeliat lu begitu gua khawatir dong. Kata gua lu celeng. Sembarangan bae tuh kalau ngomong. Pok lo lihat. Ayo udah botoh banget, Pok. Lihat nih, ayo udah beronjong. Ayo mah mau ke pasar. Ayo mah mau ke pasar. Segitu botoh. Ih, botoh. Sejak kapan lu botoh? Botoh, ayo mah ayo kan sering ke pasar. Sekarang mah seminggu sekali. Emang kayak Empok setahun sekali ke pasarnya. Gak mau lebaran doang. Orang-orang juga pergi ke pasar, Pasar. kagak kayak lu. Iya dong, ayo mah mau beli pala kakap. Tahu ora pala kakap kayak gimana bentuknya? Ah, Empok sih biasa makan gesek. Kalau gua ngapalin pala kakap, udah ora kebayang. Iya. Pokoknya lah, iyalah mau kebeli, Empok mah. Bukan mau kebeli, gua mau orang sombong. Ih, siapa yang sombong emang beneran sih. Iya, Empok udah lihat nih, yang lain udah banyak, yang lain udah punya. Lu bocah baru kemarin belum pengalaman. Gua nih. Pakai air ntar nih, bawa duit banyak. Besok air banyak belanjaan. Paling-paling juga yang dibawa. Maklum lah, kalau baru kaya begitu. Iya, Empok tuh. Nanti bek kalau lu buktinya lu dapet. Ih, dasar tetangga Udah, ah. ribet. Ih, Gua nimpalin lu kagak ada untungnya gua. gitu tuh. Kalau orang-orang punya pegawaian tuh nyampurin urusan orang baik. Ngapa sih nih Ari? Hawanya kesel, be kesel nih. Laki belum pulang, ayo mau ke pasar, mata Ari udah pada bentet, mau nungguin. Ya Allah, tetangga ngeselin. Ikut campur be urusan orang. Ih, pertanda apa nih ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa sih, Bang? Pergi rungsing pulang tambah rungsing. Bingung gua sama si Lambik. Lagu minta anak buah malah gua yang diomelin. Lagu apa itu si Rambik? Selokan, Bang. Kok bisa begitu ya? Tadi dicuriga sama abang. Lu kalau mau bacot gitu baik. Apa-apa curiga, apa-apa curiga. Gitu doang di lu. Bahasa dari dulu kan begitu mulu, Bang. Begini teh orang ada alus-alusnya. Ngan gedodin deh gedodin. Udahlah. Yang bacot baik lu. Bikin gua tambah rungsing aja. Bikin gua kopi sono. Ya udah, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah balik, Mbak? Udah. Itu gimana kabarnya Baba Jiun sama si Abi? Alhamdulillah sih pada waras dia mah. Ya syukur dah kalau pada waras mah. Lu ngomong-ngomong ada nasi, aku lapar banget ini. Udah ribut lagi madang lagi bahaya. Ada namanya ke perjalanan jauh kan, mana aus, mana lapar gue ini. Ya ada nasi mah noh, ayo di sana noh. Ayo. Kopi itu minum bang, jangan emosi baik. Kalau kata saya sih bang nih, kalau bang Rabi 3 hari nggak ngasih kabar lagi, mendingan nyari orang lain lagi bang. Nyari kemana lagi gua? Kan abang banyak kenalan bang di Keloyor, Jawara-Jawara, orang pinter. Masa abang nyari orang begitu doang keburu mising, dari mising begini, orang ada ajinya abang. Udah ntar bagaimana be lah, gua pikirin. Ya udah bang, saya mau masuk dulu ya, mau beberes dulu. Besok lagi dah.